Assalamu alaikum, ɲaali sukuta UDP Political Forum, m be moo bee kontoŋ na from A to Z, m be a fo la ali bee suutoo be ɲaadii kortante moo la. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ sunkaroo la. Ŋa breaking news soto from top authorities, ka a yitandi kafoo diŋ mee la ko, moo wo moo niŋ i ye audio soto, niŋ i ye moo loŋ miŋ ye a tinna ko a ye voters card soto Sukuta le, anduŋ a ɲanta kartoo fayi la, please i ye audio seŋ a ye. N na numba fanaŋ m be a bula la a nooma, n na numba dii a maarii la, a ye n kumandi, ŋa too safewo start le saayiŋ teŋ. Moolu miŋ ɲanta ka taa Sukuta karte fayoo la. Motoo be moolu samba la free, aniŋ a ye moolu naati la free. So, moolu bee ye a try, i ye news ka a siyaa moolu ye, moo wo moo niŋ i be daabuda duŋ from Gambia to diaspora. Diaspora niŋ fanaŋ ye a loŋ, i la moo bi jaŋ ne, please, i si a try, i ye n na numba dii a la. A ye n kumandi telephone la, n niŋ a be ɲoo moyi la ɲaamiŋ, ŋa a too safee, taa be ke la ɲaamiŋ, ŋa a explain a maarii. Ala baraka. Niŋ ali ye a je moo marali kitaabu kutoo ɲiŋ, moo bee be kumboo la nuŋ. Civil society bee be diyaamu kaŋ nuŋ. Mama Kandeh fanaŋ na moolu, a la depiteelu bee ye a kata nuŋ. Niŋ i ye a je Lawyer Darboe fintita nuŋ, a be diyaamu kaŋ nuŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ nuŋ. Bari, ndeysaan. Haa. I ye a loŋ ntelu ka a miira le ko moo be palaasoo to, a be dundiŋ motoo kono. Haa, moo le mu meŋ ye a loŋ ko a futata le hani. Henry Gomez ɲolu moo mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i sondomoolu maŋ naki. Ali jiibee niŋ i be diyaamu kaŋ. Ali jiibee faasari fuuriŋ, ali jiibee kunuŋ i ye meŋ kumandi King FM, presidential advisor. Ali a jiibee kunuŋ, a be kuma kalantaŋolu meŋ fo kaŋ. Electoral law meŋ ye a loŋ ko i maŋ a pass foloo faŋo, a ko wo be taama kaŋ ne. Wo le mu presidentoo la advisor ti, Seeku Mbaalo. Luwaa meŋ ye a loŋ ko i be a kuwo kacaa kaŋ ne, aniŋ election waatoo siita, wo luwaa ɲiŋ a maŋ taama. A ko wo luwaa le be taama kaŋ, moolu be taama kaŋ wo luwaa la. A ko electionoo be ke kaŋ wo luwaa la. Seeku Mbaalo kunuŋ a be diyaamu kaŋ radio to, a ka munta ko moo meŋ ye a loŋ ko a ɲaa le faŋo maata. Ɲiŋ moo siifaalu le ye a saabu Gambia diŋolu la miliyoŋ 100, miliyoŋ 19, a bee fayita ɲaamoo kono. Ɲiŋ Seeku Mbaalo kiliŋolu lelu ka diyaamu nuŋ radio to, ka kuma kalantaŋolu fo Gambia la marali kitaabu kutoo to. Niŋ wo marali kitaabu kutoo loota nuŋ bii, wo le be Seeku Mbaalo maakoyi la, wo le be a diŋolu maakoyi la, wo le be a baadiŋolu maakoyi la, wo le be a mamariŋolu maakoyi la, bari dankatoo diŋo. I bee be nunkuriŋ ɲaameŋ na, i hakkiloolu be dooyaariŋ wo le ɲaama. Ali i jiibee. I bee be nunkuriŋ ɲaameŋ na, i hakkiloolu be, ali Siaka Jaata jiibee. A ka munta ko katoo be ɲaameŋ na, a ɲaadaa niŋ a baloolu bee ka munta ko wo le ɲaama. Ali Ibrahima Silla ɲolu jiibee. Niŋ wo marali kitaaboo loota nuŋ, i be a je la ministaalu be i la dookuwolu ke la noo le, i te ɲiŋ criminal yaa ke la. I be a je la ministaalu te silaŋ na le ko i be m bayi la le. Haa. Ɲiŋ Gambia diŋolu bii baluu kuwo ɲiŋ be koleyaariŋ ɲaameŋ, feŋolu bee daa be koleyaariŋ ɲaameŋ, niŋ wo marali kitaabu kutoo loota. I ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo i ye nuŋ. NPP nkoolu meŋ ka finti nuŋ ka a fo ko haa ɲiŋ constitution o, UDP la constitution o, i hakkili dooyaariŋolu. Itelu maŋ a loŋ ko businessmanoolu meŋ ka kodoo dii Adama Barrow la, i ye a loŋ ne ko niŋ ɲiŋ marali kitaaboo loota, ministaalu be i la dookuwo ke la le. I ɲanta ka a ke ɲaameŋ, i be a ke la wo le ɲaama. Presidentoo te semboo soto la pour ka i bayi wala pour ka i control. Wo le ye a saabu i ye katoo bee ke. I ye ministaalu taa. I ye ɲiŋ moo fuuriŋolu taa, Seeku Mbaalo ɲolu, ɲiŋ moo dasariŋolu, i ye wolu taa ka i use. Ali ye a je le i ye Mambury Njie use ka a fo a ye ko diyaamu constitutional kuwo la. Ali ye a moyi le i ye Sir Omar Faye, i ye a fo a ye ko diyaamu constitutional kuwo la. Ali ye a moyi le ko Tangara ye ko finti i ye diyaamu constitutional kuwo la. I ka jumaa ɲolu le diyaamundi? Wo le mu Musa Darame ɲolu ti, ɲiŋ moo dasariŋolu mennu ye a loŋ ko i habuta le. Ɲiŋ Seeku Mbaalo ɲolu, ɲiŋ Dudu Saano ɲolu, wo Three Stars, Henry Gomez ɲolu, ɲiŋ moo hakkili dooyaariŋolu, ka taa ɲoom Rabil Sindi Helman ɲolu, i ka wolu lelu diyaamundi, i ka wolu lelu use because of business cartelolu, ɲiŋ cartelolu, criminalolu, wolu lelu be kooma, i ye a loŋ ne ko Gambia la marali kitaabu kutoo niŋ a naata, itelu business laa criminalolu, i ka baluu ɲaameŋ na a te soto la. N si a yitandi ali la le ko Gambia business laalu bi jee le mennu ye a loŋ ko naafuulu tiyolu. Moolu mennu ye a loŋ ko i la businessolu ka seneyaa le set. Ali taa Banjul marché kooma, ali ye m baadiŋ Sarakulloolu tara jee, mennu ye a loŋ ko i be businessoo la, i meeta businessoo kaŋ ne. I daa te ɲiŋ tappaleyaa to, i niŋ mansa buka ɲoo soto feŋ na. Ali taa marché kooma, ali be m baadiŋ Fuloolu tara la jee, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ business laa baalu, mennu ye a loŋ ko i ka bagaasoolu order, a ka duŋ naŋ, ɲiŋ moolu la duŋ feŋolu teŋ. Wo le ye a saabu niŋ i loota, i ka a moyi ko Gambiyanoolu daa te businessoo kono, i ka moo doolu moyi ka a fo, i ka a miira le ko ɲinnu faŋo maŋ kendiyaa. Ɲiŋ montaroolu meŋ ka duŋ Gambia, ɲiŋ jiinoolu meŋ ka duŋ Gambia, Gambia businessmanoolu lelu ka a order. Ɲiŋ Kalilu Wage ɲolu, saayiŋ ne i naata i dunta businessoo kono. Because Adama Barrow maŋ kuniŋ, Adama Barrow maŋ feŋ loŋ. Biriŋ ate naata doroŋ, a ye a je le ko domoroo a diyaata ɲaameŋ ne, i ka a dii a la wo le ɲaama. I maŋ a je. A be taama kaŋ saayiŋ daŋo daa, a ka munta ko musoo meŋ ye a loŋ ko konoo le be a la. Because of biriŋ ate naata doroŋ toole wo. Toole wo ye naa i ye a fo a ye ko domoroo free, a bee mu free le ti, ite i jikita muŋ ne la? Niŋ i ye a je bii, feŋolu bee daa be koleyaariŋ. Minister be, moolu bee be finti la, i be a yitandi la ko ntelu maŋ feŋ noo jee, tooɲaa le mu i maŋ feŋ noo jee. Because of wo businessmanolu, wolu le ka presidentoo la patiyo puusi. Wo businessmanolu, wolu le ka presidentoo la patiyo daaɲiniŋ. Saayiŋ alitelu ye a miira ko presidentoo be wolu control la ɲaadii le? Niŋ a keta ko wo marali kitaabu kutoo le loota nuŋ jee, i be a je la ko minister la haaju te tara la. Minister la haaju te tara la wolu ka presidentoo la patiyo daaɲiniŋ ɲaameŋ na. Minister be i la dookuwo ke la. Because i be a loŋ na le ko niŋ ŋa n na dookuwo ke, niŋ a maŋ diyaa presidentoo ye, a te m bayi la noo. Bari NPP faasalaalu, ali ye a je le. Kunuŋ, ali be marali kitaaboo taa kaŋ, ali be a neŋ kaŋ. Ali be kumoo bee fo kaŋ. Ali ye a marali kitaaboo la nafaa je le bii. I ye a loŋ kuu doo bi jee i ka a ke bii, i buka a loŋ. Bari saama siniŋ a bi naa i toora la le. Marali kitaaboo kunuŋ biriŋ i be a fayi kaŋ, i ye a miira le ko i be kuu kendoo le ke kaŋ. Bari even dipiteelu mennu ye a loŋ ko wolu le ye marali kitaaboo fayi, bii ɲiŋ bataa meŋ be keriŋ Gambia, hani i baadiŋolu daa te jee. Fo i baadiŋolu buka maanoo niŋ tuloo saŋ? Feŋolu meŋ daa be koleyaa kaŋ teŋ, ali maŋ a loŋ ko ali baadiŋolu le ye ɲiŋ laa ali kaŋ? Because of bii niŋ minister lafita wuli la puru ka tooɲaa taamandi, i be a bayi la le. Bari niŋ a keta wo marali kitaaboo taamata nuŋ, minister be finti la le bii a ye tooɲaa taamandi. Haa, niŋ moo wo moo maŋ a ke a ɲaama, aniŋ IGP si diyaamu, IGP si tooɲaa taamandi, presidentoo te feŋ noo la jee, businessmanolu be kamfaa la le, i te feŋ noo la jee. Presidentoo te feŋ noo la jee, luwaa be taama la le, ntelu bee be kayiroo soto la le. Bari ali ye a je le, alitelu meŋ be constitution o, i be a fo kaŋ Lawyer Darboe la constitution o, a dunta janaŋ, a bota janaŋ, ndeysaan. Ali maŋ a loŋ Yakola be ke kayiroo ti, ndeysaan. Bii moo bee be kumboo la. Jumaa le be ɲaajiyo fita la? Businessmanolu, wolu le ka Adama Barrow daaɲini. Wolu le ka moto ɲimmaalu saŋ Adama Barrow, ali bee ye a moyi le ko Kalilu Wage le ye motoo saŋ a ye. A be dundiŋ motoo meŋ kono, biriŋ a be taa kaŋ Kacikali janniŋ election o, a ko Kalilu Wage le ye a saŋ a ye. Wo Kalilu Wage, wolu le ka bagaasoolu order. Baluwolu meŋ ka duŋ jaŋ, wolu le ka a order. Saayiŋ ali ka Adama Barrow moyi le, a ka baluu kuwo ɲiŋ fo. A ka muŋ ne fo ali ye? A ko i ko duniyaa bee le be koleyaariŋ. Niŋ a la minister fintita, wolu ye ɲaamaatiyaa kumoo fo. Doolu bi jee wolu ka Gambiyanolu faŋolu le tuumi. Doolu bi jee wolu ka a fo le ko Gambiyanolu buka dookuwo ke. Niŋ Gambiyanolu buka dookuwo ke, kodoo meŋ ka duŋ naŋ Gambia, ka a saabu moolu ka depansoolu soto, moolu ka maanoolu soto, i ka kuu jamaa ke Gambia. M maŋ a miira ko wo kodoo be duŋ na naŋ Gambia le. Niŋ Gambia diŋolu buka dookuwo ke, i ka taa tubaabuduu, i ka taa duniyaa banta la, i ka korodaalu saŋ Gambia. M maŋ a miira niŋ i be dookuwo la, i be wo ke la noo le. Bari muŋ ne le ye a saabu, saayiŋ i confuse ta le, i jaakalita le. Ɲiŋ marali kitaabu kutoo niŋ a loota nuŋ, wo le be presidentoo maakoyi la, wo le be Gambia diŋolu bee maakoyi la, wo le be a saabu la n na bankoo be tiliŋ na siloo la le. Bari a felentiŋ. I ye a miira ko i ka a ke UDP la, i ye kaŋo bee laa UDP la, bari bii a felentiŋ. NPP ŋolu, alitelu meŋ be a celebrate kaŋ, biriŋ marali kitaaboo tiɲaata, ali be a celebrate kaŋ, a felentiŋ. Marali kitaaboo la nafaa, bii i batu ŋa a fo ali ye, ali ye a loŋ. Ɲiŋ kulloolu le be nuŋ marali kitaaboo kono, ɲiŋ ne ye a saabu UDP nkolu bee be looriŋ. Bari alitelu mennu ye a loŋ ko, niŋ ali be ali ɲaa kuu la, ali ka a kumaasi ali siŋolu le to ka a sikandi fo santo. Ɲiŋ ne ye a saabu UDP nkolu ka diyaamu a ye, because UDP nkolu ye a loŋ ne ko alitelu faŋo maŋ a loŋ ali ka meŋ ke. Ɲiŋ marali kitaaboo wo le be a saabu la saama siniŋ bankoo si tiliŋ noo siloo la. Wolu le be presidentoo faŋo maakoyi la. Bari a felentiŋ. Ali maŋ Ala ye a koolaa. Bari bii ali ye a je le. Bii moo bee be kumboo la. Jumaa le be ɲaajiyo fita la? Businessmanolu, wolu le ka Adama Barrow daaɲiniŋ. Wolu le ka Adama Barrow la patiyo daaɲiniŋ. Saayiŋ jumaa le be taama la? IEC, Adama Barrow le ka i tomboŋ. Kiiti teyilaalu, Adama Barrow le ka i tomboŋ. Jumaa le be tooɲaa taamandi la Gambia? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Wo le ye a saabu UDP, wolu be looriŋ ne, wolu be keloo ke kaŋ ne. A meeta ko meeta maane, luŋ be sii la le. Ɲiŋ bee be faliŋ na le. Niŋ a keta ko wo constitution kutoo ɲiŋ wo le tambita, wo marali kitaabu kutoo ɲiŋ i ye meŋ fayi mbalitoo kono, niŋ a keta ko wo le be keeriŋ nuŋ bii, minister meŋ be maraliŋ julayaa niŋ safaaroo la, bii a be loo la le, a be a la dookuwo ke la a ɲaama, aniŋ juloolu be a waa la le fo pootoo juwo to. Because muŋ ne le ye a saabu, presidentoo te semboo soto la puru ka a bayi wo ɲaama. Wo le be marali kitaaboo ɲiŋ kono. Bari Seeku Mbaalo ɲolu, ali ye a je le i ye moolu dundi meŋ kono. Niŋ a keta ko wo marali kitaabu kutoo ɲiŋ, wo le be keeriŋ, wo le be looriŋ nuŋ bii, IGP, a be waati wo waati a be pamikoo dii la moolu la le. A maŋ ke pamiki ɲininkaa faŋo ti, i be a kalamutandi la le ko n lafita demonstrationo la doroŋ, moolu ye finti jee, i la demonstrationo, i ye polisoolu kii, i ye moolu control, niŋ waatoo siita i ye seyi. Presidentoo te semboo soto la puru ka diyaamu IGP be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Hani, because IGP be tara la independently ne, a be a la dookuwo ke la a faŋ ye, moo te semboo soto la. IEC be a la dookuwo ke la a faŋ ye le. Kiiti buŋo be tara la a faŋ ye le. I niŋ presidentoo te ɲoo soto la feŋ na. Presidentoo be tara la a la dookuwo la doroŋ puru ka bankoo kenkeŋ doroŋ, a banta le. Ɲiŋ mansakundaa bundaa doolu bee be loo la i faŋ ye le, komiŋ tubaabu duuɲoolu be ɲaameŋ na. Banku yiriwaariŋolu i bee be ɲaameŋ na, presidentoo buka semboo soto puru ka a daa dundi polisoolu la dookuwo to, ka a daa dundi ministalu la dookuwo to. I ka i la cabinet meetingo le ke doroŋ, moo wo moo ye i la planoo landi, ali ye ali la planoo taamandi. N ko, niŋ a keta ko marali kitaabu kutoo le be looriŋ nuŋ bii, ɲiŋ minista meŋ be maraliŋ julayaa niŋ safaaroo la, bii a niŋ juloolu be a waa la le. Juloolu be i la kuwolu taamandi la a niŋ siloo la, wala luwaa ye laa i kaŋ. Bari bii muŋ ne le ye a saabu wo minista ɲiŋ a maŋ a la dookuwo ke noo? Muŋ ne le ye a saabu bii Mambury Njie, a be bankudiŋolu la kodoolu taa kaŋ, a be a pompi la Adama Barrow kaŋ? A maŋ a saabu feŋ na niŋ a maŋ ke ko ɲiŋ Seeku Mbaalo ɲolu dinkuruŋolu mennu ye a loŋ ko itelu le fintita banta ka a yitandi moolu la ko ɲelu marali kitaaboo, ali n na wo depitee fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ i bulubaalu niŋ i maraalu loŋ, mennu fintita ka a fo moolu ye ko, haa, kee niŋ kee la futuwo. Wo ɲaamaatiyaa kumoolu mennu ye a loŋ ko i buka understand, bankudiŋolu la dookuu kendoo, mennu ye constitutiono ɲiŋ safee, i ye Gambia tonkoŋ naanoo bee yaayi. Ka a yitandi moolu la i lafita meŋ na, baamaalu niŋ faamaalu niŋ baariŋ musoolu niŋ kotoolu niŋ dokoolu, i bee ye i la miiroolu fo, i ye a bee safee, i ye a ke marali kitaabu kutoo ti. N maŋ feŋ soto n be meŋ moyi la n na depitee fuuriŋo to. Wo depitee kalantaŋolu mennu ye a loŋ ko wo 10,000 depiteelu. I ka taa fo moolu ye ko kee niŋ kee la futuwo. Aniŋ wo minority leader, wo moo fuuriŋo. Ala. NRP la wo depitee fuuriŋolu, mennu fintita nuŋ i be kuma kalantaŋolu fo la, aniŋ jumaa, aniŋ wo dankatoo meŋ ye a loŋ ko a too duŋ kotenke. Wo meŋ ye constitutiono taa a ye a fayi duuma, Maajanko Toolee Saabutu Kese diŋ. Ali a jiibee i ye moolu dundi meŋ kono, niŋ a keta ko wo constitutiono tambita nuŋ, niŋ a keta ko wo marali kitaaboo tambita nuŋ bii, ministalu be tara la i faŋ buloo kono le. Ministalu te ke la mansa la joŋo ti. Because mansa niŋ a lafita minista tomboŋ na, a be i coodi la le doroŋ i ye taa depitee buŋo to i ye i la kuwo jiibee. I ye a jiibee ko fo ite jarita i ye ke minista ti. Bii, ɲiŋ Sidi Keita ɲolu, i be i la dookuwo ke la because of ite miira la ko presidentoo be semboo soto la puru ka i bayi. I be a je la le ko bii i niŋ juloolu be a waa la le, niŋ a diyaata juloolu ye, i ka miliyoŋolu dii presidentoo la. Bari ate la haaju te tara la jee, juloolu warata meŋ ke la i be wo le ke la. Because of president te semboo soto la puru ka feŋ ke ministalu la. Bari bii ali a jiibee, ali Gambia jiibee a be meŋ kono. N na marali kitaaboo jumaalu le ye a tiɲaa, jumaalu le fintita banta i be kuma kalantaŋ foolu la, wo le mu Seeku Mbaalo ɲolu ti, wo le mu Maajanko Sa Musa ɲolu ti, wo le mu Fatoumata Jawara ɲolu ti. Ɲiŋ dinkuruŋolu lelu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko bii itelu le ye a saabu Gambia diŋolu be ɲiŋ koleyaa kono, jumaa le be a kele la n ɲe? N be ɲiŋ koleyaa kono bii, jumaa le be a wataadoo bayi la n ɲe? Porolemoo mu meŋ ti wo le mu wo marali kitaabu kutoo ɲiŋ niŋ a keta a loota nuŋ, Gambiyanolu la porolemoo bee banta le. Because of luwaalu lelu be loo la, luwaalu mennu ye a loŋ ko police IGP, presidentoo te semboo soto la puru ka a fo a ye ko ɲiŋ ke wala i ye ɲiŋ ke. Police IGP, ate le be paaraalu control la, a be tu la, i bee be danku la ate le la. Ate le be a jiibee la meŋ ye a loŋ ko wo le be a saabu la saama siniŋ bankoo la taaɲaa niŋ a la kendiyaa. Ɲiŋ ne be duniyaa dulaa bee to. Ali Amerika ɲolu jiibee, ali Jamani ɲolu jiibee, ali Swiss ɲolu jiibee, ali banku sembemaalu jiibee, i la polisoolu be i faŋ ye le, i la looyaalu be i faŋ ye le, i la ministaalu be i faŋ ye le. Presidentoo buka moo control noo. Luwaalu lelu be laariŋ, niŋ presidentoo lafita feŋ ke la, a warata wo luwaalu lelu nooma la. A maŋ ke ka wuli bii doroŋ n ye i bayi le. Ka leetaroo safee, safeeri saba, safeeri naani doroŋ ka a fo i ye ko n ye i bayi le. Jumaa le ye moolu dundi ɲiŋ koleyaa niŋ ɲiŋ bataa kono bii? Wo le ye a saabu UDP nkoolu fo n si a kataŋ na ɲiŋ sistemoo kele. Na marali kitaabu kutoo naa fee na meŋ ye a loŋ ko a be a saabu la le, semboolu bee ye talaŋ talaŋ. Moo wo moo ye i la dookuwo ke i faŋ ye. Moo doo te a daa dundi la jee. Bii ali a jiibee, Gambiya diŋolu be ɲiŋ bataa meŋ bee kono, jumaa le ye a saabu? Marali kitaabu kutoo meŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 100, miliyoŋ 19, niŋ a keta wo marali kitaaboo loota nuŋ, Gambiya na porolemoo banta le. Bankoo be yiriwaa la, ntelu faŋo be jaakali la, bankoo be yiriwaa la ɲaameŋ na. Because moo bee be a la dookuwo ke la, a te silaŋ na ko i be n bayi la n na palaasoo to. Bii banku diŋolu be kumboo meŋ na, i ye taa jaŋ, i ye maanoo saŋ 1400. I ye taa janayi ko i ko 1500. I ye taa janayi ko i ko 1600. A ye saŋ Banjul 1500. I ye taa Basse i ye a waafi jee 1700. Muŋ ne le ye a saabu? Marali kitaaboo meŋ warata loo la, meŋ warata a saabu la ministaalu la semboo ye tara i faŋo buloo kono. President te semboo soto la puru ka wo ministaalu bayi. Niŋ a lafita i la, a si i coodi noo, a si a fo ko n lafita ɲiŋ minista kaariŋ la. I be a samba la dipitee buŋo to, dipiteelu ye a jiibee ko fo ɲiŋ a jarita puru a ye tara wo ministiri to. Niŋ a keta a jarita a la, i ye a maarii tomboŋ a ye taa wo ministiri to, saayiŋ a banta le. President te semboo soto la kotenke puru ka wuli soomandaa kiliŋ ka a fo ko minista n ye i bayi le. Hani, i be a je la ministaalu fanaŋ be i la dookuwo ke la, i te silaŋ na ko president be i bayi la le. Niŋ i ye tooɲaa niŋ tiliŋo taamandi doroŋ a banta le. President a diyaata a ye, a maŋ diyaa a ye, bari itelu la palaasoo i be tara la jee le. I be a je la ko ministaalu fanaŋ be i la dookuwolu ke la nuŋ i lafita a ke la ɲaameŋ na. Bari i ye a je le, Seeku Mbaloo ɲolu, ali ye a je le. Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ kese, i maŋ futa, i la luulu fuloolu maŋ futa, i ye motoolu dii i la, i ye musoolu dii i la, i ye feŋo bee dii i la. Ali ye a je le i be Gambia dundi kaŋ masiiboo meŋ kono. Mennu ka munta ko Duudu Saanoo ɲolu, Siyaaka Jaata ɲolu. Moolu ka sii le ka wolu jiibee, i ye a miira ko, alitelu maŋ a loŋ ko wolu mu toolee nam. Moom, i buka a loŋ faŋo i be a fo la ɲaameŋ na. Seeku Mbaloo niŋ i ye a bayi saama, a ye tara bankoo kaŋ, polisoolu be i fayi ye. President o, Seeku Mbaloo la kuwo diyaata a ye, a maŋ diyaa a ye. Niŋ a ko IGP ye ko taa i ye taa Seeku Mbaloo arrest, walla taa i ye taa a la account o taa i ye a freeze. IGP fo a ye ko, hey, wo maŋ ke i la semboo ti, ite la haajee te ntelu la dookuwo to. I niŋ Seeku Mbaloo la problème mu moo fuloo la problème le ti. Seeku Mbaloo la kuwo moo te semboo laa la nuŋ a kaŋ. IGP be wo ke la noo ɲaadii le? Niŋ a keta IGP wo constitution kutoo loota, waatoo leŋ wo IGP be wo semboo soto la puru ka a yitandi president o la le ko, n ko, i lafita meŋ na n te a ke la, aniŋ luwaa maŋ taa. Ntelu be n fayi ye le, ntelu be dookuwo ke la n fayi ye le. Ite te a fo la ntelu ye i warata meŋ ke la. Niŋ i niŋ moo ye problème o soto, a samba kiitii buŋo to. Bari ali a jiibee, Seeku Mbaloo niŋ i ye a bayi saama, a fintita a ye kuma jawoo fo president o ye. President o si a fo IGP ye n ko taa i ye taa a la kontoolu bee freeze. A te feŋ noo la jee, a bi taa kumboo la muntoo le. Because of ate le ye a saabu, marali kitaabu kendoo meŋ warata naa la, ate le ye president o maakoyi nuŋ, wo marali kitaabu kendoo maŋ loo noo. Because of muŋ ne le ye a saabu? Hakilintaŋyaa niŋ hakili dooyaa, wo le ye a saabu n ko i ye ko hakilimaalu. Ala la moo kendoolu, Ala ka diyaamu moolu mennu ye Kuraanoo kono, hakilimaalu, wolu be kuu wo kuu la, wolu buka bii dammaa jiibee, wolu ka saama le jiibee. Seeku Mbaloo ali a jiibee, saama siniŋ Adama Barrow si a bayi noo. A si muru naŋ society kono aniŋ ntelu bee ye kaaɲaŋ. Saayiŋ niŋ mantooroo laata a kaŋ, jumaa le be a wataadoo bayi la a ye? Seeku Mbaloo ɲolu, wolu le be siiriŋ nuŋ waatoo meŋ na moolu be constitution kutoo la kuwo fo kaŋ. I be looriŋ, i be kuma kalantaŋo siifaa bee fo kaŋ. Niŋ wo constitution kutoo naata nuŋ, bii bankudiŋolu ka meŋ kumboo, priceolu daa, feŋolu daa, a dunta jaŋ na, a bota jaŋ na. Niŋ a keta ko wo marali kitaabu kutoo le naata nuŋ, i be minista je la, a be haaɲi la le puru ka finti ka kuu doolu ke. A te silaŋ na president o la, niŋ a diyaata businessmanolu ka kodoo dii president o la. Bari ate la haajee te, because of businessmanolu wo kaateloolu lelu be nuŋ kooma. I maŋ lafi marali kitaabu kutoo ɲiŋ ye naa. Because of i ye a loŋ ne ko marali kitaabu kutoo niŋ a naata, i ye kodoo dii president o la ɲaŋ wo ɲaŋ, bari president o te i maakoyi la noo. I ye a loŋ ne ko marali kitaabu kutoo ɲiŋ niŋ a naata, i ye miliyoŋolu dii president o la ɲaŋ wo ɲaŋ, bari marali kitaaboo ye a fo ɲaameŋ na, president o te semboo soto la puru ka i maakoyi noo meŋ diyaata i ye i ye a ke. Ali Kalilu Wage ɲolu jiibee, ali Bubacarr Jawara ɲolu jiibee, aniŋ Hamidou Dia ɲolu jiibee, muŋ ne le ye a saabu i bee be lendindiŋ president o kooma? Wolu lelu mu moolu ti mennu ye campaign o ke puru marali kitaabu kutoo kana soto Gambia. Because of a maŋ itelu arranger, niŋ wo marali kitaabu kutoo sotota, i be a je la le ko ministaalu be tara la i faŋ buloo kono le puru ka tooɲaa taamandi. Niŋ a diyaata i ye miliyoŋolu dii president o la, bari wo te a saabu la president o si i maakoyi noo. Because of president o te semboo soto la puru ka minista control. Ɲiŋ ne ye a saabu wo criminalolu, wo business la criminalolu, i bee bambuta president o kooma. I ye ɲiŋ toolewolu taa ka i use. Mennu ka munta ko Duudu Saanoo ɲolu le mu. Mennu ka munta ko wo toolee saabu ti kesoo ɲiŋ bota meŋ too fo kaŋ saayiŋ saayiŋ. I be tooleeyaa la doroŋ, i be campaign o la puru marali kitaaboo kana taa. Aniŋ wo député dasariŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ kese. Mennu ka munta ko Fatoumata Jawara ɲolu, i ye campaign o ke fo wo marali kitaaboo taa a tiɲaata le. Because of business laa sembetiyolu lelu be kooma, i ye a loŋ ne ko niŋ ɲiŋ marali kitaaboo loota, itelu la tapaleeyaa niŋ i la kodi soto sooneyaariŋolu, a bee be kuntu la le, tooɲaa niŋ tiliŋo dammaa le be taama la. Alamaa Ala ye a koolaa bee ke kayiroo ti. M maŋ a loŋ ɲiŋ kuwo i be a explain la noo ɲaadii le puru moolu ye a understand noo kendeke. Bari Alamaa Ala ye a bee ke ko. Bari niŋ a loŋ ne ko UDP be keloo ke la le, system kendoo be loo la le. Inshallahu Rabbi. Niŋ ali ye a je bii, Hassan Jallow ɲolu, i be tapaleeyaa niŋ bandiyaa la kiitii bundaa to, i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko technicality. Waati wo waati i ko technicality. Muŋ ne le ye a saabu? Momodou Sabally la kiitiyo jiibee, a taata ɲaameŋ na, muŋ ne ye a saabu? Because of Adama Barrow le ka i tomboŋ. Adama Barrow le ka i tomboŋ. Adama Barrow le ye Hassan Jallow tomboŋ, a ye a sindi jee, aniŋ wo joojoolu mennu ye a loŋ ko i bee be maaboriŋ duuma. Hassan Jallow, Adama Barrow le ye i tomboŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu fo i si ke Adama Barrow ye joŋo ti. Because of i maŋ laa i la karaŋo la, i maŋ laa Ala la. I ye a miira le ko niŋ Adama Barrow ye i bayi doroŋ, itelu la duniyaa banta le. Ɲiŋ ne ye a saabu UDP be looriŋ ka keloo ke puru sistemoo ye loo, sistemoo meŋ ye a loŋ ko kiiti bundaa be tara la a faŋ ye le. Ite ye a miira la le ko, niŋ n maŋ ɲiŋ ke, mansakundaa la kiitiyo niŋ moolu teema, niŋ n maŋ tooɲaa taamandi i be n bayi la le. Ite ye a miira la wo la. I be a je la le bankoo be taa la noo. Wo bee muŋ ne le ka a saabu? Wo le mu niŋ i ye a je ɲiŋ marali kitaabu kutoo meŋ ye a loŋ ko i ye a fayi banta. Niŋ i ye a je UDP-nkoolu bee be kumboo la. Moo bee be a fo kaŋ puru wo marali kitaaboo ye taa. Ɲiŋ ne ye a saabu. Wo constitution kutoo ɲiŋ. Niŋ i ye a je Adama Barrow criminalolu meŋ be a daa la, mennu ye a loŋ ko i buka i miira i diŋolu niŋ i mamariŋolu la. Wo minister lelu mu. Niŋ i be je la biriŋ i fintita i be diyaamu la Seeku Mbaalo ɲolu. Allahu akbar kabira. Hey, ɲiŋ lelu te faa kuu la. Ɲiŋ lelu habuta, ite bii i la palaasoo dammaa, i la advisor palaasoo. Dindiŋolu mennu ka naa saama, i la saama kendoo ye a bee tiɲaa. Wo le mu Seeku Mbaalo ɲolu ti. Constitution kutoo, alitelu le warata diyaamu la Adama Barrow ye ɲiŋ constitution kutoo ye taama. Saama-sindiŋ niŋ ite bota i la palaasoo to. Bari bankoo si taa siloo la, siloo meŋ ye a loŋ ko a beteyaata, presidentoo te semboo soto la puru ka kuu doolu ke. I kana i miira bii dammaa la, i miira saama la. Seeku Mbaalo ɲolu le mu. Ɲiŋ moo fuuriŋolu lelu mu. Ɲiŋ moo kalantaŋolu lelu mu. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka a fo i ye ko wolu bee mu jooraŋolu lelu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n ka a fo i ye ko Seeku Mbaalo ɲolu lelu mu, Siaka Jatta ɲolu lelu mu, Dudu Sano ɲolu lelu mu. Ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ kuni. Sanji waatoo danta place sanji 10 faŋo la. Bari marali kitaaboo kutoo kendoo ɲiŋ loota, kiiti bundaa tarata a faŋ ye. Polisiyolu la dookuwo tarata i faŋ ye. Saama-sindiŋ niŋ ite maŋ tara la dookuwo la ke la Adama Barrow la mansakundaa kono faŋo, niŋ a keta a ye kuu ke i la meŋ ye i dimiŋ, i si a samba noo kiiti bundaa to, i niŋ a ye kiiti, i si a gaɲee noo. Bari a felentiŋ bii, ali ye a saabu saayiŋ marali kitaabu kotoo wo le be jee bii. Seeku Mbaalo, ite dinkunuŋo, niŋ Adama Barrow ye i bayi saama, i ye taa kuma jawoo fo a ye, a si i kiitindi noo, a ye i soroŋ. Because of ali habuta le, alitelu le fintita nuŋ, ali ka wo kiiti constitution kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ntelu bee niyolu tanka la. Wo le be ntelu bee garanti la, wo le be a saabu la ntelu bee lafita meŋ na m be a soto la bankoo kaŋ. Alitelu Seeku Mbaalo ɲolu, ɲiŋ dinkuruŋolu lelu fintita i be looriŋ televisiŋolu niŋ radiyolu to. Ali a jiibee bii, itelu le ye a saabu sistemoo ɲiŋ maŋ faliŋ noo. Ɲiŋ Seeku Mbaalo kiliŋolu yelu, wolu lelu taa ye ke jooraŋolu ti because of i maŋ karaŋ, i maŋ londoo soto, i be haburiŋ, i daakaloolu be waraliŋ. Ali a lamoyi kunuŋ biriŋ a ye meŋ fo King FM. Ali Seeku Mbaalo moyi kunuŋ a ye meŋ fo King FM. Ɲiŋ lelu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ lelu Gambiyanoolu dundi bii ɲiŋ dinkoo kono. Niŋ a keta marali kitaabu kutoo le be keeriŋ nuŋ bii, minister be tara la i faŋ bulu le. Niŋ i ye a je, Alieu Momar Njie, a be ɲiŋ tirimbaliyaa niŋ ɲiŋ bandiyaa la, Adama Barrow le ye a tomboŋ. Niŋ i ye a je, n na IGP, a be ɲiŋ tirimbaliyaa niŋ ɲiŋ bandiyaa la, Adama Barrow le ye a tomboŋ. Because of wolu bee ye a miira le ko, bii niŋ Adama Barrow ye i bayi doroŋ, itelu te baraka la kotenke. Because of dankaniyaa baliyaa. Wo le ye a saabu bii itelu bee keta joŋo ti, wo le ye a saabu Alieu Momar Njie ye a je le, Kebba sanji 18, ali a jiibee a be kaafiriyaariŋ ɲaameŋ na. Niŋ a siita televisiŋo to, niŋ a be diyaamu la, a ka munta ko niŋ i ye yitoo taa, i ye a dundi moo daa kono. Niŋ yitoo be moo daa kono. A ye a tara ko ate le ye diyaamoo noo ka tambi moo bee la, a bee mu kalabanteyaa niŋ criminalyaa le ti. Because of Adama Barrow le ka i tomboŋ, presidentoo le ka i tomboŋ. Bari niŋ ŋa keloo ke fo n na system kendoo londi, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko m be bankoo la marali kitaaboo faliŋ na le. I si a je ko mansakundaa la dookuu bundaalu bee ye loo i faŋ ye. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu ye Adama Barrow naa fee naŋ. System change. Ali ka a moyi system change, system change, system change o ɲiŋ wo le mu muŋ ti? Wo le mu marali kitaaboo ye naa. Marali kitaaboo meŋ ye a loŋ ko mansakundaa dookuu bundaalu bee be tara la i faŋ ye le. Haa. Presidentoo be tara la jee le komiŋ security guard ka tara ɲaameŋ na. Haa. Ka hakili tu wo la. Niŋ a keta ko a ye bundaa kiliŋ je meŋ ye a loŋ ko i maŋ taa siloo la, i be laa kaŋ moolu lelu kaŋ, a ye taa report dulaa be jee le, a be taa report la daameŋ to, komiŋ National Assembly le mu, Bundaa wo bundaa, dulaa le be tara la jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye lanna tamboo ke doroŋ, wo bundaa le be i kisi kisi la, niŋ a jarita i ye i bayi. Bari a maŋ ke peresidaŋo ti doroŋ ka a fo ko executive order, haa, peresidaŋo le ye kaŋo dii ali ɲiŋ ke. Komi i ye meŋ ke Basse governor la. Ka a fo a ye ko marisee meŋ loota, meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Saama siniŋ Basse governor ɲiŋ, i be a sindi la komisonoo kono. Niŋ i maŋ i koyitoo a si taa kasoo la. Bari bii, ate fanaŋ palaasoo la diyaa, aniŋ motoo i ye meŋ dii a la, aniŋ hakkili dooyaa niŋ hadumoo, ate fanaŋ ye wo taa le, a keta i ye a miira le ko semboo le mu wo ti. Saama siniŋ, niŋ i ye a taa i ye a kurutu kurutu, i ye taa londi kiitiyoo to, i ye a kiitindi, because of a ye meŋ ke a maŋ ke a la semboo ti, peresidaŋo ye a dundi meŋ to, a niŋ luwaa maŋ taa. Wo waatoo a si naa siyaa, a ye a fo ko haa, i ye a loŋ niŋ n maŋ tawo, n be mune le ke la, i ye a loŋ niŋ n maŋ a ke nuŋ, i be n bayi la le, niŋ n maŋ a ke nuŋ, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne, wo waatoo i si naa a fo ko haa, ali balafaa a ye. Aa de, bari bii a be a ke kaŋ ne, governor ye a loŋ ne ko peresidaŋo maŋ wo semboo soto. Ate faŋo ye wo loŋ ne, a ɲaabutu kesoo maŋ maa, Basse la governor a ɲaabutu kesoo maŋ maa, ate ye wo loŋ ne, a ye a loŋ ne ko peresidaŋo maŋ semboo soto. A ye a loŋ ne ko peresidaŋo ye a bula ɲiŋ marisee contrôloo meŋ na, a maŋ ke peresidaŋo la semboo ti. Luwaa maŋ a dii peresidaŋo la, bari a be a ke kaŋ ne. Bari saama siniŋ, niŋ komisonoo loota, i ye a taa, i ye a kurutu kurutu, i ye a sindi komisonoo ɲaato, i si a baadiŋolu je i ye finti ko i be diyaamu la le. Ɲiŋ ne mu Gambia la problème, bari ɲiŋ bee be kuntu la le. Ɲiŋ ne ye a la saabu n lafita sistemoo ye faliŋ. Niŋ sistemoo falinta, bundaalu ye loo i faŋ ye. I si a je ko governor te silaŋ na pour que i lamoyi peresidaŋo, niŋ peresidaŋo diyaamuta a be a fo la i ye ko, hey, i la dookuwo topatoo. I ye ntelu bula n na n na dookuwo ke. Because mune le ye a saabu? Governor si haaɲi la peresidaŋo jaabi la, because a be a loŋ na le ko, hey, nte n be n na dookuwo la, peresidaŋo maŋ semboo soto pour ka nte bayi. Niŋ a ye IGP call, a lafita a kontoo la, IGP be a yitandi la a la ko, hey, i la dookuwo ke. Nte be n na dookuwo la. Moo meŋ maŋ a ke a ɲaama, luwaa be laa la a kaŋ ne. Ite la haaju te jee, ite be State House le, i la dookuwo topatoo. Haa. Mune le ka wo saabu? Wo le mu système kendoo ti. I si a je ko moo bee tooɲaa niŋ tiliŋo si taama bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je bii Hassan Jallow ɲolu, i be tapaleyaa niŋ bandiyaa la. Mune le ye a saabu? Ali ŋa karaŋ n na ɲaatonkoolu la. Ali ŋa a yitandi doolu la le ko ntelu UDP, ntelu la politikoo fahaamoo, a tambita itelu la politikoo fahaamoo la le. Haa, because of n na meŋ fo i ye eleksionoo la, i maŋ moolu danku. I ye a bee ke hadaaɲiroo niŋ tooɲeeroo ti. Bii jumaa lelu be kumboo la? Bii UDP-nkoolu maŋ tara kumboo la de. Because of ɲiŋ, i ye a loŋ hadamadiŋo kuwo meŋ maŋ tereŋ, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ be ke la le. I ye kuwo bee kata le pour ka a ɲaato kuntu. Bari i siiɲoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ i miira, i maŋ a je i ye meŋ je. Niŋ wolu ye moolu dundi ɲiŋ kono. Mooroo, aniŋ Kuyaatee jaakali la. Ɲiŋ ne ye a saabu meŋ be keriŋ bii Gambia. Tooɲaa, tooɲaa, a koleyaata le, a koleyaa ye moo bee le maa, bari a maŋ UDP-nkoo moo ɲaa, a maŋ ntelu jaakali, because of n ŋa a loŋ ne ko a be ke la. N ŋa a loŋ ne ko niŋ Haa, niŋ itelu be i la ɲiŋ ɲaamaatiyaa la, ali ŋa a yitandi i la. Gambia la marali kitaaboo taa ka a faliŋ, ka marali kitaabu kendoo londi meŋ ye a loŋ ko seefoo la haaji te tara la politikoo to, alkaaloo la haaji te tara la politikoo to. Mansakundaa dookuulaalu, moo bee be i la dookuwo ke la, IGP be a la dookuwo ke la, a te i miira la ko peresidaŋo be a bayi la. N lafita wo système siifaalu la. Moo bee be tara la i la dookuwo la, i te i miira la ko niŋ n maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ ye, a be n bayi la dookuwolu la. N lafita wo siifaalu la, comme meŋ be keriŋ tubaabu duuɲoolu to, wo le ye a saabu wo bankoolu yiriwaata, i taata ɲaato. Luwaa kendoolu niŋ a be looriŋ, wo le ka bankoo samba ɲaato, wo le mu sistemoo ti. Sistemoo ɲiŋ bee mu luwaa le ti. Niŋ ŋa marali kitaaboo naa fee, marali kitaabu meŋ ye a loŋ ko bundaa wo bundaa a be i faŋo la semboo dii la i la. I te i miira la ko niŋ n maŋ ɲiŋ ke, niŋ n maŋ mansaɲaa ɲiniŋ, niŋ n maŋ moolu batandi, niŋ n maŋ moolu la kodoolu suuɲaa, n na ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, i be n bayi la dookuwolu la. I be a je la le ko moo bee be a la dookuwo ke la, a be tooɲaa taamandi la, a te hakkili fula soto la. Niŋ i ye a je IEC dookuulaalu be ɲiŋ bandiyaa la, because of Adama Barrow le ye i tomboŋ. Niŋ i ye a je IGP a be ɲiŋ tilimbaliyaa la, Adama Barrow le ye a tomboŋ. UDP be a ke la le. UDP be keloo ke la le. N be ɲiŋ système kuruŋo bondi la jee, n be système kendoo londi la jee, ɲiŋ criminal keebaalu meŋ be jee, n be i bee dampaŋolu buruka la, because of i maŋ tara tooɲaa kaŋ. Te Ala le taa mu tooɲaa ti. Tooɲaa le be labaŋ na loo la. Moo te i la duniyaa baluwo bee ke la fuwaaroolu la hakkoo ka a nakari, a ye tenteŋ. UDP be a kata la le n na system kendoo londi, n na dictator le ke le. N na dictator bondi Gambia. Dictator te soto la Gambia kotenke. Dictator ka loo waatoolu meŋ na, waatoo meŋ na Africa ka dictator soto, waatoo ka a tara le ko, waatoo technology maŋ tara keriŋ. Kuu jamaa bi jee i ka a ke kulloo le kono, moolu buka a loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu dictator ka soto. Janniŋ moolu be a loŋ na dictator sotota, a ka a tara le ko a taata le fo a kamalita. Yaya Jammeh ka kuu jamaa meŋ ke nuŋ Gambia, niŋ i ye a fo moo wo moo ye, a ka a fo i ye le ko tooɲaa nteŋ. Moolu meŋ ɲaa loota a kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i bulata a kono, wolu dammaalu le ka a loŋ. Waati jumaa le moolu ye a loŋ? Wo le mu 2016 biriŋ a ye Solo Sandeng faa. Wo waatoo le Gambia bee ye a loŋ ko ndekete moolu ka meŋ fo tooɲaa le mu. A ye a tara ko a leeta le. Bari moolu be ɲiŋ jamaanoo meŋ kono, i be mune le ke la noo kuu kuruŋo la meŋ be maabo la? Technology le mu. Bii moo bee la televisionoo felentiŋ a la poosoo kono. Nunto i ka a fo le ko ali taa kaari kumandi, a be koridaa nangam la, a ye naa i danku telefonoo la. Dindiŋolu si bori dulaa janto, i ye taa kumandi. Waatoo i ka a je le ko saatee muumee, niŋ i maŋ i koyito dulaa kiliŋ, dulaa fula, dulaa saba le ka telefonoo soto. Because mune le be keriŋ nuŋ, wo le mu ɲiŋ land phone-olu ti. Haa, bari bii jamaanoo, moo bee la televisionoo felentiŋ a la poosoo kono. Meŋ keta fo China, saayiŋ saayiŋ ite meŋ be siiriŋ Gambia, i be a jiibee kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu dictator te soto la noo. UDP la planoo mu meŋ ti, wo le mu ka keloo ke ka system kendoo londi. Banko diŋolu bee ye i la hakkoo soto. A dati dulaa, moo jamaa te a understand la. A dati dulaa, moolu mennu ye a loŋ ko saamasi niŋ itelu faŋo be nafaa la a la, wolu lelu faŋo be ke la a systemoo ɲiŋ kelelaa ti. Bari niŋ siimaayaa be keriŋ, kuwolu be taa kaŋ, moo bee ɲaa be yele la le. Moo bee be a loŋ na le ko UDP ka meŋ ke le niŋ a loota, ntelu bee la kayiroo be wo le kono. A ka munta ko tooɲaa be ɲaameŋ ne doroŋ, tooɲaa ka dooyaa le. A be taa kaŋ ɲaameŋ a be wara kaŋ. A be taa kaŋ ɲaameŋ a be wara kaŋ. Bari feneyaa ka munta ko niŋ i ye esansoo boŋ bankoo to, i ye dimmaa laa a kaŋ. Ali ye a je le wo taa kaŋ a ka wara ɲaameŋ na. Feneyaa be wo le ɲaama. Bari niŋ a meeta domandiŋ, i ka a je le ko dimbaa ye kumaasi ka dooyaa. Esansoo dimbaa ye kumaasi ka dooyaa. A ye kumaasi ka dooyaa, a ye kumaasi ka dooyaa, fo a ye dubeŋ. Feneyaa be wo le ɲaama. Bari tooɲaa mu feŋ ne ti, a ka munta ko niŋ i ye loo taa i ye a mala, a la dimbaa ka kumaasi ɲaameŋ na domandiŋ domandiŋ, fo a ye taa, fo a ye muta. Tooɲaa be wo le ɲaama. Wo le ye a saabu a meeta ɲaa wo ɲaa UDP be a kele la le, m be systemoo londi la. Wo le ye a saabu n na moolu, n kana electionoo a keta ɲaa wo ɲaa, bari ali ŋa kuwolu kaaɲandi, ali ŋa n na leadersolu jiibee. Ali ŋa n na executiveolu jiibee i ka maa ɲaameŋ na. Ali ŋa karaŋ n na ɲaatonkoolu la. UDP la projet mu meŋ ti, wo le mu system kendoo ka a londi. Bankoo la kuwo bee ye taama aniŋ siloo la. Moo wo moo ye meŋ noo ye wo dii i la. I keta Araabu taaliboolu ti, i keta tubaabu karannaalu ti. I ye feŋ wo feŋ karaŋ, niŋ a diyaata i ye Chinese faŋo karaŋ, bari i ye a londoo soto, i si a samba noo, banko diŋolu bee si i la hakkoo soto noo, UDP be wo looriŋ wo le la. A be daameŋ to m be wo le projetoo le kele kaŋ teŋ. Bari ɲiŋ hakkilintaŋolu mennu ye a loŋ ko i be lanna tamboo la, itelu ye a miira le ko bii i la ɲiŋ palaasoo, bari i maŋ i miira ko saama meŋ ka naa, i maŋ i miira ko saama i diŋolu niŋ i mamariŋolu meŋ ka naa. UDP la haaju te wo ti de. UDP la haajoo mu meŋ ti, wo le mu m be kuu wo kuu ke la m be a landi la siloo le kaŋ. Haa. Bari m be loo la le, m be n tewoo siti la because of n niŋ bandiyolu lelu fanaŋ be ɲoo la. Haa. Bari n na planoo bee maŋ ke bii ti, saama le mu. Yaya Jammeh ye kuwo bee kata le, bari a ye muŋ ne noo? Tooɲaa niŋ feneyaa buka keloo ke. Tooɲaa la maakaŋo, feneyaa la maakaŋo ka siyaa le. A ka munta ko barikoo kenseŋo be ɲaameŋ na. Bari tooɲaa ka munta ko barikoo meŋ ye a loŋ ko a be faariŋ jiyo la tep. Wo le ye a saabu tooɲaa niŋ feneyaa, i la keloo maakaŋolu ka siyaa doroŋ, bari tooɲaa ka labaŋ naa buutee la ne. Yaya Jammeh ye kuwo bee kata le. Bari meŋ siita Yaya Jammeh la palaasoo to, aniŋ a ye UDP koŋ ɲaameŋ na, aniŋ a ye konnanteeyaa meŋ bee ke. Bari meŋ siita Yaya Jammeh la palaasoo to, a bota muntoo le? Ali m bee ye ɲoo ɲininkaa wo la. Jumaa le ye a saabu bii, Adama Barrow niŋ a la musolu i ka ɲaakalaasolu duŋ? Jumaa le ye a saabu bii, Mankamankunda, Adama Barrow ye i laa noo dulaa ɲimmaa to? A kumakaŋo maŋ diyaa de. A kumakaŋo ka moo jamaa lelu jusoo jani, bari moo bee ye a loŋ ne ɲiŋ ne mu tooɲaa neediŋo ti. Yaya Jammeh ye kuwo bee le kata, wo le ye a saabu UDP la systemoo garawta le. Niŋ ite ka UDP kele bii, i ye a miira le ko i be kuwo le kata la meŋ ye a loŋ ko wo le be a saabu la i si UDP weak noo. I ka i faŋ ne neenee. I ka i faŋ ne neenee. Because niŋ ite be keloo la bii, UDP buka i kele bii dammaa la de. UDP ka saama fanaŋ ne saŋ. UDP ka saama fanaŋ ne saŋ. Wo le ye a saabu waati doolu bi jee, i si UDP diŋolu je i ye kamfaa, i ye lafi la kuu ke la, ɲaatonkoolu ko i ye ko ali sabari. Ali sabaroo, a maŋ ke puru feŋ ti de. Ali sabaroo wo le mu, suruwaalu ka meŋ fo doroŋ, driver ŋana haare ko si virage bi. Haa. Driver ŋara Haris ko si virage. I kana koronto. Ali be muta la le ɲaato. Bii a fele ntiŋ. Even Human Rights kafoo la, ali i jiibee. Activities olu fintita le i ye a yitandi ko IEC ka meŋ ke a maŋ ke siloo ti. IEC faŋo maŋ luwaalu nooma. IEC faŋo maŋ luwaalu buuɲaa. Saayiŋ UDP kaŋo le. UDP kaŋo jamfata. Wo le ye a saabu niŋ i ko i be UDP le kele la, i be i nakari la, i la time taa. Niŋ a maŋ ke wo ti, i ka i faŋo le destroy. IEC fele ntiŋ bii, i ye i faŋo destroy. Jumaa le be laa la IEC la Gambia tonkoŋ naanoo to? A fele ntiŋ, no credibility. Moo ti jee meŋ be laa la i la, i maŋ ke feŋ ti. Moo bee ye a loŋ ne ko tapaleelu niŋ suŋolu lelu kafuta ɲoo ma, itelu lelu be dookuwo la IEC. Mustapha Kereyo la taalibe kiliŋolu lelu mu. A meeta ko meeta maane, luŋ be sii la le IEC dookuulaalu m be i bee le bayi la. M be moo kutoolu lelu taa la mennu ye a loŋ ko i daajikoolu beteyaata because of UDP ka system o le kele. Puru system kendoo ye loo, ŋa a loŋ ne a be koleyaa la le. Because of ɲiŋ system o criminal cartelolu meŋ be Gambia. System kuruŋo meŋ be Gambia puru ka a kele, a be koleyaa la le de. Bari UDP be a achieve la le. Adama Barrow maŋ a londi dipiteeyaa la. Mama Kandeh maŋ a buutee. Bari wo maŋ a saabu ko bii a keta peresidaŋo ti. Wo ye a bali peresidaŋyaa la le. Mooro, n kana miira dibi dammaa la. Wo le ye a saabu moo hakkilintaŋolu mennu ye a loŋ ko i be kuu wo kuu la, mennu ka munta ko moolu meŋ ka Adama Barrow faasaa, i be lanna tamboolu la, i be kuwolu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko saama siniŋ, a be i bee kasaara la le. Ali ntelu kana wolu jiibee, ali n kana wolu danku, ali ŋa n daa bondi wolu la kuwo to, ali ntelu ye n na project o, n na planoo dookuu, n ko luŋ jaŋ koloŋo, i ka a siŋo kumaasi duunaa la. Haa. Ntelu be n na planoo meŋ na, a maŋ ke puru bii ti. Ntelu be n na planoo meŋ na puru mu future le ti. UDP la planoo maŋ ke bii dammaa ti. UDP la planoo mu puru saama le ti. Gambia be faliŋ na ɲaameŋ na, m be dindiŋolu mennu ka naa, m be i daajikoolu didaa la ɲaameŋ na, buuɲaa niŋ horomoo be sabati la ɲaameŋ na, n na diine alifaalu i be buuɲaa la ɲaameŋ na, a keta Christian diinoo ti, a keta Misilime diinoo ti, i laata diine wo diine la, a tuta ite le buloo kono. M be a ke la noo ɲaameŋ na buuɲaa niŋ horomoo, hadamadiŋolu la ɲantoo, m be a kata la noo ɲaadii le wo ye loo. UDP a be daameŋ to, n na plan B mu muŋ ne le ti, wo le mu system o, ka system o kele a ye loo, system kendoo ye loo. Because a be daameŋ to dictatorship te soto la noo kotenke. Moo wo moo ka i miira ko dictatorship be soto la, ite be siiboolu la. Dictatorship te soto la noo kotenke. Saayiŋ UDP la planoo mu ɲaadii le ti, wo le mu m be system o londi la noo ɲaameŋ, system senuŋo. System o meŋ ye a loŋ ko, moo wo moo ye meŋ noo i be wo le dii la i la. Bii UDP wo le mu ntelu la miiroo ti. M be a keloo ke la ɲaameŋ na puru ka system o londi. N na kele foloo munnu mu muŋ ne ti, wo le mu dictator ka a bondi. Aji Yamseka, Aja Sukaynaka, Aji Yabu Ndaw Yabo. Alamaa Ala ye i bee so siimaayaa niŋ jaatakendiyaa la. Ala ye i so siimaayaa niŋ jaatakendiyaa la. Wolu diŋolu be ŋaaɲaa la le, i mamariŋolu be ŋaaɲaa la i la, i mumuriŋolu be ŋaaɲaa la i la. Forofula diŋolu felentiŋ. Ndeysaan. Aji Yamseka, Aja Sukaynaka, Aji Yabu Ndaw Yabo, niŋ i ko i be i too kumandi la, ɲiŋ audio faŋo te daŋ na. Wolu loota meŋ kamma, a maŋ ke puru UDP bii, puru UDP saama le mu, puru ka a taa ka hand over dindiŋolu mennu ka naa. UDP be daameŋ to, n na project o mu meŋ ti, wo le mu ka system kendoo londi Gambia. Ka keloo ke ka system kendoo londi. Ɲiŋ tapaleeyaa niŋ ɲiŋ nakaroo bee be buruka la le. Wo le ye a saabu m be m baadiŋ UDP-nkoolu bee daani la. Ali ntelu bee ye concentrate. Niŋ moo wo moo be kacaa la, ali ŋa a yitandi i la ko niŋ atelu be bii dammaa kono, ntelu maŋ tara bii dammaa jiibee kaŋ. Ntelu ka future le jiibee, Gambia la saama, ntelu ka wo le jiibee. Political party o buka loo because of election o dammaa la hani. Political party o be looriŋ ne puru bankudiŋolu la ɲantoolu. Kuwolu mennu ye a loŋ ko lanna tamboo. Niŋ mansakundaa pareeta, ali i miira, Yaya Jammeh jamaanoo. Jumaa le ka finti, niŋ kuwolu dunta ɲoo kono, jumaa le ka finti a ka diyaamu? Jumaa le ka finti a ka diyaamu newspaper to? Jumaa le ka finti a ka press conference ke? Aniŋ wo waatoo meŋ na kuwolu bee deteta, moolu mennu ye Yaya Jammeh maakoyiyaa tutu, a futata waati la, wolu faŋo buka finti, wolu faŋo ka bori le i ka taa i kuŋo dundulaa ɲiniŋ. N ko, Yaya Jammeh maakoyilaa jelu le borita i ye Gambia bula, i fintita banta i be diyaamu kaŋ? Ntelu bee ye a moyi le, ntelu bee ye a je le. Ka taa Ibu Loo ɲolu. Yaya Jammeh maakoyilaa jelu le bi jee? I ye Yaya Jammeh maakoyi, i ye kuwo bee ke a ye. Bari, biriŋ Yaya Jammeh taata fo a ye a loŋ ko ɲilu ye kuu jamaa le loŋ, a lafita i kuŋolu tee la, i niŋ boroo bota Gambia. Doolu bi jee Senegal, doolu bi jee tubaabuduu. I fintita jee ka taa diyaamoolu la. Wo waatoo jumaa lelu be looriŋ Gambia, ka Gambia diŋolu la ɲantoo kele? Mennu ye a loŋ ko i tututa le, i maŋ soŋ ka finti fo i labanta taa la kasoolu la. A maŋ ke UDP ti, a maŋ ke Solo Sandeng ɲolu ti. UDP be a suuɲaa kaŋ meŋ na, i be a tapaleeyaa kaŋ meŋ na, i be kuwo meŋ bee laa kaŋ UDP kaŋ, peresidaŋo meŋ labanta naa la, a bota kafu jumaa le kono? Kafu jumaa diŋo le mu? Mooroo, Ala buka siinoo ke. Ala buka jinkoo ke. Yaya Jammeh niŋ a la kuwo bee, Mustapha Kereyo niŋ a la suuɲaaroo bee, aniŋ Alieu Momar Njie ɲolu niŋ i la suuɲaaroo bee. Meŋ labanta ke la peresidaŋo ti, a bota muntoo le? I ye munne le noo jee? A bota UDP le. Moolu meŋ meeta ka UDP kele sanji 22. Bari peresidaŋo meŋ be siiriŋ, a bota muntoo le? UDP. I si feniyaa siifaa bee fo. I si kalabanteeyaa siifaa bee ko. I si nakaroo siifaa bee fo. Adama Barrow le maŋ baraka doroŋ. Adama Barrow doroŋ le maŋ baraka. Moo meŋ ye a loŋ ko i bota koridaa meŋ kono, i ye taa fo i ye feŋ soto, i muruta kooma, wo koridaa moolu ye ke i jawoo. I niŋ moo doolu ka laa ɲoo kaŋ puru ka ite faŋo, i bota koridaa meŋ kono, ka wo koridaa moolu kele. Mooroo, i ye a loŋ dankatooyaa kumaasita jelu la? Wo le mu dankatooyaa la last level in duniyaa kono jaŋ. Hadamadiŋo meŋ dankata, hadamadiŋo meŋ dankata, a la duwaalu maŋ jaabi. A danta jee le to. Moo meŋ ye a loŋ ko ite bota daameŋ to, moolu mennu ye ite londi, moolu mennu ye ite barakandi, moolu mennu ye a saabu fo bii, ite niŋ i la alifaalu, ali ka tara dulaa kendoo to, ali ye i laa dulaa diimaa to, mennu ye a saabu bii, ite diŋolu ka duŋ pileenoo la, i ka taa karaŋo la tubaabuduu. Mennu ye a saabu bii, ite la musoolu ka ɲaa kalaasoolu duŋ. Bii ite ye wolu ke jawoo ti. Bii ite niŋ moolu ka laa wolu ɲoo le kaŋ puru ka wolu kele. N ko, ali a loŋ ko UDP, president jamaa lelu be bo la UDP. Ali ɲiŋ kumakaŋolu taa, ali ye a safee, ali ye a landi. UDP la project-o maŋ ke puru bii dammaa ti de. Ntelu UDP diŋolu, ali ŋa wo ke n hakkiloo kono. Niŋ n niŋ moolu be kacaa la, n ŋa a yitandi i la ko, hey, ntelu la patiyo, ntelu la planoo maŋ ke puru bii dammaa ti. Ɲiŋ Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu la ɲiŋ hakkilintaŋyaa, n ko, kafu wo kafu loota tapaleeyaa niŋ nakaroo niŋ jenkoo kaŋ, wo kafoo ka teyi le. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu, i la ɲiŋ tapaleeyaa niŋ i la ɲiŋ suuɲaaroolu bee, i la kafoo be labaŋ na teyi la le. Because of Ala te ɲiŋ jiibee la noo a ye continue. N ko, ali Yaya Jammeh jiibee. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, meŋ ŋa meŋ too diimaa niŋ kontoŋ diimaa la. N kuninkuuta kayira la, Alamaa m bee tiɲaŋ kayira la, n jee kuwo, moyi kuwo, Alamaa Ala ye a bee ke n ye neemoo ti. Mbaadiŋ UDP-nkoolu, ŋa daameŋ tu muta, wo dulaa kiliŋo dammaa le mu. Ɲaato doroŋ, kooma kuu ti jee. Fulanjaŋo, ali ŋa understand ko n na political party-o, a be looriŋ ne, a maŋ ke election-o dammaa ti. Because of president jamaalu lelu wolta bo la UDP. President jamaalu wolu le be bo la UDP. Komiŋ Adama Barrow bota UDP ɲaameŋ na, president jamaalu le si bo noo UDP. Karte fayi kiliŋo, a kana UDP-nkoo jiijaa, a kana UDP diŋo jiijaa, m be looriŋ siloo meŋ kaŋ, wo sila kiliŋo le mu. President jamaalu lelu warata bo la ɲiŋ patiyo kono. Ntelu bee be nakata kuwolu lelu ke la, n danta daameŋ to, ŋa a dii n diŋolu la, mamariŋolu, wolu fanaŋ naa ye taa. Haa. I ye a loŋ legacy, patiyo meŋ ye a loŋ ko a la loo bambanta, a meeta, a dookuwo buka kumaasi juuna. Wo le ye a saabu UDP la kuwo maŋ kumaasi juuna. Haa. Ntelu UDP diŋolu maŋ walla caahaŋ la UDP la kuwo la. Muŋ ne le ye a saabu? N na alifaa jamaalu lelu tambita jee, i loota i ye keloo ke, fo i niyolu tuta a to. N na alifaa jamaa, niŋ i ko i be seyiŋ kaŋ naa too kaŋ, audio ɲiŋ faŋo te baŋ na. Wo le ye a saabu, kuu kiliŋ bi jee le, niŋ kuu wo kuu keta, keta election-o le mu, a keta kuu wo kuu ti, ali ŋa taa hakkiloo la. Waati wo waati ŋa ke n hakkiloolu kono ko, n na political party-o maŋ tara looriŋ puru election kiliŋ dammaa la. Haa. IEC niŋ i la tapaleeyaa bee, i be i la tapaleeyaalu ke la le, bari UDP bi jaŋ ne. Because of a meeta ko meeta maanee, luŋ be sii la le, Alieu Momar Njie la ɲiŋ bandii kafoo, i be i bee fayi la ɲaamoo kono le. Mustapha Kereyolu ye a ke jaŋ ne, bii ali. Yaya Jammeh niŋ a la kalabanteeyaa bee, bii ali. A meeta ko meeta maanee, luŋ be sii la le, ɲiŋ moo kuruŋolu bee, i bee bi taa ɲaamoo kono le. Wo le ye a saabu UDP-nkoolu, ali ntelu je concentrate. A felentiŋ bii, IEC tenkerenta. IEC felentiŋ bii. Activities-olu dammaa ye IEC tenkereŋ ne. I la tapaleeyaa niŋ i la suuɲaaroo niŋ i la kalabanteeyaa niŋ i la faasaaroo, a bee, a felentiŋ bii, a bee waaɲaarita. A felentiŋ bii, a bee waaɲaarita. Kibaaroolu kunuŋ, i ye a loŋ moo bee le ye a moyi. Kunuŋ kibaaroo, i ye a loŋ moo bee le ye a moyi. Alhamdulillah. Wo le ye a saabu